Bravo na ulti, legendo moja. Ak si ti legend, ubijem te. Daj sine, jedi govna, Bog te nauči igrat. Pa jesi smiješno je kaki setar. Uletiš sa ultom, nisi ih ni pipnu, idiote. Onaj pročitaj šta mi ulta zradi. Ili pogledaj na YouTube-u. Idiote. Pa žalosno je, ne smiješno. Kidaro jedna. Isfilovo mid ko Isus, Bog te. Veći skor ima roamer nego middle, Bog teba. Sramota. Još si leg, idiot. Molim te, stavi na video. Da vide ljudi kako ultaš. Biće ti u legendu, samo znaju da farmaju. Boli me kurac za tebe, maloumni idiote. Kad naučiš igrat, onda aktiviraj spelove. De ultaj sine, bravo majstore. Kaki pro. Bitno da si ti blinko u njih petoricu, bok te. Pa trebaš ići za Oskara dobiti, a ne na video, idiote. A je, mačke, gleda. Da ti popušim kurac na mikrofon mogu. To što si ti pička i začepio si nije moja stvar. Boji se. A daj, brate, aj prestani fidat više, Bog te. Ma idu pičku materinu. Šta ti kažeš da je njegov brat? Ovo je ona debilčina od prošle gejma. Čim ima 1.6. Daj, ajde jedi govna. Praviš me glupim ovdje. Nabijem ti materu pičku retardi. Retard 1. 1.7, bok te. Gle ove debilčine, 8. level. Gle debilčine. Bože da. I onda lik stavi da igra mid, ja ne verujem. Sine, tad budala treba izbrisati Dotu. Šta će njemu kompjuter uopšte u životu? Kak da igram solo, jebem ti boga mrtvog u pičku. Nabijem ti kidare u 3 pičke materi. Svega, kaka debilčina, ja ne verujem ko mu da igra ovo. Znaš kad ću sljedeći put sine igrat s tobom? Sine, tebe je žalosno gledat kako igraš. Pogledaj si buce, šta imaš u... Sine, ovo je smiješno, ozbiljno te kažem. Ki si ti debil, ja ne verujem. Obriši Dotu, bok te, ozbiljno ti kažem. Žalosno te gledat u takvom ranku. Bože dragi, sine, ovaj lik... Jaa, sramota. Mene je sramota ovo igrati više. Boli tebe kurac, sam za game. Ako ne znaš igrati, sine, idi igraj unranked, jebote bog mrti u pičku. Da bog dobio 10 u prioritija. Bože dragi.
Pa daj dođi sa nama, bok te jebo, jel znaš uopšte šta je igrat u ovoj Doti, jel znaš nešto? Ja tebi ne mogu pisat šta si ti, ozbiljno ti kažem. Daj, molim te, ogr, kog si mi doveo, jebem ti, stvarno je. Bolje da si mi doveo unrankeda, nego tu debilčinu malo. Jebem ti mater, eto, bok. Vidi debilčine, evo. Te bog mrtvi! Te bog mrtvi! Shit just got real. Jeboti Isus Bog majku pičku retardiranu, ti si seljačina jedna, jel ti kontaš da level nema veze, kaki si ti debil, jebem ti mater retardiranu. Pogledaj se, nemaš pojma da aktiviraš jedan spell, seljačino jedna. Gledaj bilčine. Jebem ti materu pičku retardiranu, da Bog da crko sutra. Idiote maloumni. 3.16 ja ne verujem. Jeboti Bog Isus materu pičku. To ti zadnji put kažem, mater ti nabijem.